There's our first look at the new lean-to. Can't see a thing, but very shiny. And just giving the orders. Now she's got a table. So we have a table. A bamboo table.มองนี้ได้ก็สิเฮ็ดสวนครัวข่อยเจ้าก็เอาอันนี้ออกมาแล้วก็วางนี่โลดนี่แนวนี่เอานี่แนวโกนพักขาเจ้านี่เอามูนี่ออกเอาเตียงมาวางเอาเงามันสีแต่ว่าขาหม่องได้บ่ดีผู้ใดสิตีก็ตีผู้ใดบ่ตีตรงนี้มันจะมีตะปูแม่นเอานี่ออกเอาเตียงเขาShe wants it placed in the right area. You can't do it later. นั่งตะปูยักษ์3 โลตีก็เดียว ใส่เอาจะเอาตะปูอันหยัง ตะปู3ตะปู3ให้เพิ่นมีแม่มีบ่มีเหมือนล่ะ ตะปู3เอาจักกิโลเอาโลนึงเอาโลนึงก้อนนี่ล่ะเอาโลนึงมาโลตีเหมือนโลนึงเลยมื้อนี้ตีเหมือนโลอยู่พอยนี่ล่ะพอยโตนี่ล่ะตะปู3 โลนึงตะปู3 โลนึงว่าตะปู3 โลว่ามันตะปู3 โลนึงตะปู3 โลนึงบอกเขาด้วยแล้ว3เลี้ยวมา3เอา3โอ้เรียนดีอันนั้น2ดอกเดียวตัวเองก็อีกเอาใส่ละก็หน้ากากก็บ่มาให้เมียจักอันนึงให้จักอันแน่สิไปหลอกนิดหน่อยวินก็สิไปเที่ยวในป่าในเขตในผับนี่สิไปยืนเดี๋ยวจักอันเลยงามขึ้นเลยอุ้ยไม่แก่ไม่กินได้ตะกี้ร้านเมื่อไหร่จะกินว่าเอาน้ำกระเด็นเทียมนี่วายไม่กินลึกกลางดอกเดียวหลุดถึงเฮ็ดดีๆเด้อเขาสิถามว่าสร้างไหนคอยสิบอกว่าสร้างแล้วก็สร้างข้าหรอกเป็นหนาได้ยืดซื้อนี่อ่ะเป็นหนาเป็นตาของบ้านเด้นี่ยังรวยนี่ทางนั้นตีกลางดอกเดียวได้ขนาดตัวมันแตกเขาขาดกันกลางดอกเดียวตัวมันแตกปูนใหญ่เนาะตัวไม้ทำช่วยๆนะเป็นหน้าต่างของบ้านนะเจ๊That's it, all done. เขามาบินทบาทนี่สิได้เลี้ยวสิได้แง้งเด้เฮ็ดดีๆเด้แม่นโอ้เตียงไว้นี่กูตีไว้เด้อผัดสิว่าเด้ล่ะเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้มันเสาร์พาอันหลวงปู่มาบินทบาทเอาต้นไหนน้ำต้นนี้ล่ะเอา2 แก้วเลยเอา2 แถวI think these are all my plants. 1,000โอเคปัจจัยดีกับไฮไลท์มันอะไรอันเอา900แล้วอีก200จะมาเอาบ้า1,100ก็ได้สิได้เจ๋งดีโอ้ว่าได้แตกยากก็ดีเลยยื้อแฮมชูมันเล็กอ่ะ
ห่วยผู้เจ้าว่าเคลียร์ด่างให้เขาก็จะเขาไหน วัด โอเคให้ผู้วันให้เอาไว้ใส่ที่อันไม่เปิดด้วยเอาใส่ฟันเขาไปกิน จะขอป้องคุณเจ้าสิไง เขาป้องคุณเอา ร้านนี้เจ้าจะได้จมนางล้านไรอ่ะ ไม่ได้ปะไปเนาะ I here for the move big big bird Okay, bird thank you. oh thank you very much okay Okay, we want them to break the water urns up and do the table, I think. We got 2 bags of cement arriving. ปูนไม่มีแล้วสิผสมมองใดด้วยแต่ว่าแน่นเอาไว้คือเขายิ่งเยอะบอกขอบคุณซีเมนต์ Okay.จาก Yeah, thank you. โอ้เราทายถอดชุดผมเลย So 2 bags of cement and rebar, and that will be for putting the water tank somewhere around here. So we have second bag of cement coming in. And the rebar coming in. And on the back of the wagon we've got the water tank up there. It's a big old lump. Don't know whether we'll have the room or not with the height, so it might have to come just outside of this roof, but we will see. Hope this water dries out soon. So I've got to get a base for the tank to sit here somewhere. So we got the tank off the wagon. So they're getting rid of the wagon. There's the tank. And it looks like it'll be okay because we got some stand for it to go on, but I think it'll fit just nicely actually. So that's our water tank. We just need the pipe work from the well, which is just here, go across the garden and then straight up to the house and have the water tank at the end of this new lean-to right up against the house, and then we can plumb it all into this corner, which is going to be the bathroom area. That's where all the water is going to be plumbed into. So yeah, all good. The only problem we've had so far is the bed arrived and it wouldn't fit through the door, so we've got to sort something out about that. That's for another day. So let's take a look at Amanda's garden. So
We've got chili plants down here. We've got some lemongrass there. We've got mint and other herbs in these pots. More lemongrass there. And further along we have these things. Not sure what they are. A couple more pots with herbs. A load more stuff in that pot to go. And then you've got all of these flowers here are the responsibility of Cheap Dave. So we'll see how long they last before I kill them all off. Okay, so they've just gone home for their lunch. It's nearly complete, it'll be finished by the end of the day. What Amanda's pointed out, because we have problems with the old gutter down there on the roof, just inside, under the water, over the water tank. The pigeons have been nesting in there, so still got the dreaded pigeons. But here they've cut a slice out of a piece of pipe all the way down, so water drains into that pipe all the way down, but birds can't get in. I suspect they will block the end off so they don't nest in the end. But yeah, all looking very nice and I'm happy so far. We have a few bits of steel left over, and you'll be able to knock something up, or I'll get someone to knock something up to protect the pipe for the well. So that'll be a future little project to do that. But yeah, a few bits left over which we will make use of. We'll wait for them to come back after lunch and complete the job. This weekend we got the electrician coming in to rewire, fit a shower, so that will be good. So Amanda's busy burning the rubbish, but it's coming together bit by bit. So we got peace and quiet for an hour. So there we have 35,000. Yeah. Correct. Okay. So we're paying this young gentleman, the electrician, technician, yeah, electrical. So 35,000. So all paid. So we have to pay the rest afterwards. Cop and cab. That's all okay, taken care of. อันนี้พ่อใหญ่เล่าไว้ก็ข่อยเลี้ยวไว้พ่อใหญ่เอาแนวมาขอบทอน้ำบาดาลให้เราเสียให้สร้างใหญ่เพิ่นนี่ไปแชร์แบ่งกับหมู่พ่อใหญ่นี่แหละเดี๋ยวจะสร้างเพิ่นสิแบ่งแต่ว่าข่อยเราให้ข่อยแล้วว่าให้เพิ่นเอาฝามาลงให้แล้วก็เงินนี่ให้เพิ่นเงินอยู่น้ำข่อยแล้วอันนั้นครบไปอันนี้เจ้าฝาความมาลงแล้วเราสิเอาให้เจ้าวานให้ความแบบที่ว่าถือใจกันนี่นะเจ้าบ่ได้เว้าเอาดอกแล้วเอาให้him tell okay No problem. Cop and cab. อินเดอร์วันเดย์วันจันทร์นั่นบ่จ้ะ วันอังคาร in the Tuesday him take cover and leg and me give the tip 1,000 No problem. okay here เราให้เจ้าขี่คือเตา20ตี1,000ที่ค้างมัดจำอันนี้เงินค้างมัดจำอันสร้างใหญ่เพิ่นอยู่ประมาณ 20,000 20,000 ขอบคุณค่ะ So that's the final payment.
45 Total 45,000. Cup and cab. ขอบคุณจ้าวันอังคารน่ะ So that's them on their way. Job finished. Let's have a look. good เอาเราหังลิ้นน้อยเอาลงให้มือใดเพราะว่านมมันไข่เต็มไปหมดเลยเนี่ยบ่มีก็ต้องเอาลงเพราะว่าเดี๋ยวมันสิมายุ่นนะจ้ะ So it looks very good. จ้า All tidy. It's going to make a cover for that. So that's good. So we'll just have a little look at it from outside. There's all my new babies. It's on the table. And that's what it looks like from outside. So yeah, well happy. And 45,000 worse off. So there they go, on their way. Thank you. Job done. Electrical starts this weekend, so full rewire and shower fitted I think as well. So yeah, starting to look a lot better. My new friend has turned up. I've called him Tony. Tony. Oi. Tony, are you thirsty? It's not like we haven't got any water. And Tony is a nice dog. Not sure what he is. Hello, mate. What do you want? What do you want? You want first, don't you? Eh? You want first. All right, Tone. Tony the dog. I have another one to introduce you to at some stage. Gonna call him Charlie, the other one. But Tony, he seems to have taken to me. Seems quite a nice dog. Actually belongs to Amanda's sister, and he wouldn't even come near me to start with. Growled at me whenever, but now just wants fuss. Just wants fuss, don't you, mate? Hey. Yeah. Okay, I'll leave you alone. So, what do you think to my new best friend, Tony? Showing me his ass.